Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya akan membagikan cuci tangan dengan cara 6 langkah. Baik, yang pertama adalah bilas tangan terlebih dahulu, lalu usap dan gosok kedua telapak tangan secara bergantian dengan arah memutar. Yang kedua adalah gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Nah, yang ketiga adalah gosok sela-sela jari hingga bersih. Yang keempat, letakkan ujung jari ke telapak tangan dengan posisi saling mengunci secara bergantian. Yang kelima, usap dan gosok kedua ibu jari secara bergantian. Yang keenam, letakkan ujung jari ke telapak tangan secara bergantian. Baik, selesai. Yang berikutnya adalah cara etika batuk atau batuk yang benar. Jadi etika batuk ada 3 macam. Yang pertama, menggunakan suku bagian dalam. Yang kedua, menggunakan tisu. Yang ketiga, menggunakan masker.